Boruak Lisa Varte pek a na. Opening prayer, Pastor Lalrinmawi ning a ta. Chun felicitation of guest um a ta. Short speech, Hmar Martyrs inṭanna chanchin tlawmte mi hril pek dingin Pu R.H. Minglien fiel ei ta. Vawisuna ei chief guest ding Shri Laldonlien Varte, General President HYA General Headquarter ning a ta. Chun invited guest hai, President le Secretary KAHA HYA Diphu Branch, HWA Diphu, HACS Diphu, HSA Diphu. Chun HYA Vehicle Project hai khawmin hun hung hmang an ta. Cultural troupe hi HWA Diphu a inthawkin nei bawk ei ta. Chun player lines up um a ta, chief guest and players introduction ning a ta. Tribute and silent prayer ti hi referee in hung organize a ta. Hmar Martyrs Anthem play-na hun nei ta, chun photo session. Chuong chu vawisuna ei hun hmang dan ding ning a tih. Tuhin program inṭanna dingin opening prayer, Pastor Lalrinmawi ei fiel nuom a, mi hung suk pek sien la. Hi zoa hin HWA hai kha mi lo inring pek hai sien la, la min entir dingin. Zin hma ṭawngṭaina. Amen. Chungnung tak kan Lalpa le kan Pathien, thienghlim zing le danglam lo, vawisun Martyr Trophy kan hnama hrang lo chang tahai, hnam pasalṭha, hnam ta dinga an hringna lo dahai, hrietchingna hi keini Diphu Hmar nauhai khawmin chu hun inser theia kan um hi lawm le ropui kan ti. Hmasan hi thienghlim inpakin lawmthu kan hril che. Vawisun hi kan program bul hi ṭanpuia, vawisun May 16 Martyrs Day tia kan lo inser hlak chu, malsawmna ruol hnuoia vawisunin hun kan ruok ang le kan siem anga hang ṭan theia kan um hi ropui kan tia, i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisuna kan program siema um po po, item tina hin nang i ropuina suklang la. Chuongchun vawisun hin hnam ta dinga hringna lo chan tahai an hrietchingna a nia, keini tieng pang khawm vawisuna dama lo umhai hin an sulhnung kan zuina hin tlawmngaina, indikna, ringumna kengkuoa hnam danghai le Lalpa hming kan chawi lawi theina dingin nauhai nangin thuna le rawnghai kuat pei thei dingin i ṭhangpuina kan ngen che. Vawisun kan program bul kan ṭan mek a tawp chelin mi ṭhuoia kan lai nang ṭhang ding kan fiel che a. Le program-a tieng lama umhai po po kha an hun peia nangin hmangpuiin, kan hunhai hi ropuinain hmangpui lo dingin ṭhangpuina i lungsietna kan ngen che. Vawisun football tournament fe mek, vawisun final inkheltu dinghai khawm an inkhelna tinrenga mihriem ni leiin suklungsen, sukbuoi um thei, chuonghai khawm chu um lo dingin nangin hneltuhai khawm game spirit nei tira, chuongchun vawisunin kan hnam thil, a thil tum tak hi fuka hneltuhai khawma mawi tak le thienghlim taka an inhnel theina dingin hneltu ding players hai po po khawm nangin ṭhangpuia, hlim theina le sukbuoi theina laka nangin venghima ṭhangpui ding kan ngen che a nih. I ropuina ding vawngin kan program po po thienghlima sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung inhlanin kan hung kawlpui che. Amen. Amen. Pastor Lalrinmawi, kan lawm tak zet. Vawisun Hmar Martyrs Day, Pasalṭha Ni ei hmangna hin, hringna hlu tak lo inhlan tahai hriet zingna a ei hmang a ni angin, Mizorama Hmar Autonomous District ei ngenna le inzawmin May ni 16, 1989 nia Monial Khal Thingpui Huon, Cachar-a HPC le MAP inkaptuona leia ei tlangval huoisen, tlangval Lalhuklien Sakawrdai le tlangval Lienhmingthang Sartuinek hai ei movement leia an thi ni a ni lei le, a hma le hnunga hnam zalenna leia fam lo chang tahai po po hriet zingna a hnam pum huopa ei inser hlak angin vawisun ni chena ei la hmang thei hi Pathien kuoma lawmthu hril ei tiu. Le tuhin HWA hai ei ko ding a na, ruo sur chak chak zinga, amiruokchu anni khawm vawisun hin fel tak le phur takin an mi hung lam pek ding hi ei lawm tak zet a. Ei welcome-na dingin mipuihai ei rengin ei kut lo beng ei tiu. Kut beng ri khom ei hriet thang tawp a, ei kut hei beng ei tiu. Short speech mi pe pektu ding Pu R H Hminglien mi lo inring pek sien la. Vawisun nia hung invited guest hai le midang dang ei hotuhai, sipai tieng ta mai, tuhin khel hai ei hmu a, lawmum tak zet a. Hma tieng lo hei fe pei ta, HYA hai kha an inzo ta chun chu mi lo inring pek zing hai sien la. Vawisun nia hi, hieng lai hun ei hmang theina san KASA hai chunga ei lawm tak zet a, nisienlakhom an hmel hai hmu ding la hei um naw leiin, nakie a hranin kha kha chu welcome-na le lawmthu hrilna kha hei nei ta. Tuhin Pu R H Hminglien hun hma tak chang ding hei ko ei tih. Pu R H Hminglien a hun la dingin hei ko ei tih. Okay. Vawisuna Martyr Day hmangtu po po chibai ka buk cheu. Martyr hai chanchin hi a hre tam tak ka ni bik naw a. Chun inbuotsaina ṭha tak neia hril ei ni naw ding leiin le ka hriet po cheu khom hril vawngna hman a um naw ding a ni leiin tlawmte hril tum ei tih. Tuta hung puong ta ang khan Martyrs Day ei lak suokna chu May ni 16, kum 1989 kha a nih a. Chu hmaa martyr tam tak lo um ta an ta, tienlai Sinlunga inthawka hung suok khawmin mi dang dang le hnam dang dang le inchawkbuoiin thina tuok khawm lo um an tih. San khuo ei lo lai khawm a thi tam an tih chu chu ei hriet thei ta naw a. Ei hang hriet thei china chun kum 1959 ei unau ei piengpuihai ngei ngei le inhrietthiem nawna chite unau hmelhai ei ti thiem bawk a hung tlung leia inhrietsuola ei lo inbak kei kha a hung ṭanna anga ngai thei ta. Kha ṭum khan ei hrietsuol ding a um naw a, mi pasariin hringna ei chan a. Kei khawm kha ngai khan chu naupang chite khawhnawm duty hai hmang ding, khawhnawm an deng tlawkna ding lungruk dawla ka la ṭhang thei chau a nih a. Amiruokchu a ṭhanghai le a thihai, sunghai tam tak ei lo pawlpui phak vena zara an chanchin tlawm a zawng ei lo hriet ve a. Chu zoa kum 1966-in Mizorama buoina suok a, kha lei khan Hmar National Union ṭhuoitu pakhatin hringna a chang bawk a. Chutaka inthawka inṭan pei chun ei lo hriet tum ding a nih. Kum 1959-60 buoina thi mi pasarihai kha an hnuoi chu Chunga, Zuia, Aising, Laltawn, Mangtuthang, Hangzo, an ni a, hi laia hai, annihai hi khaw dang dang mi an ni lai zingin le an thina khawm hmun dang dang a ni a, chu chu a rengin hang hril hman naw ei ta. Amiruokchu ṭhalaihai le ṭhangtharhai ei hriet dinga ei dit point tlawmte anni chungchanga hin zuk bel inla. Pakhat hi a hming ama tak kha ka zuk pick up thei ta naw a chu, ei indona hnena ei hung chang pei a, Zeipui ei hung lak a, chutaka a tawpa field-a insung kawla kul kha, hming kha ka hril thei naw a. Kha khan inhuola inṭan suok an tumna khan a lo huoi ta naw a, ienga a ngai naw khan kul lera a va lawn a, a va bia, fei an lo sin thlak a ti a nih. Chu chu pakhat mi huoisen ei nei a nih. Chun anni laia mi pathum, a bikin hi Zuia, Laltawi le Thangzuohai pathum hi volunteer khawfang an lo man pal a, Zeipui-a an ṭhuoi suok a, hnungkhira an inkap hlum an ni a. Hi laia pakhat, Thangzuo hi Khanṭhuong khuo a ni leiin a chanchin ka hril bik deu a, kei khawm Khanṭhuong a hin kum nga lai ka lo zuk nei. Chun hi ṭum hin Khanṭhuong Lalpa a ṭhang a, Tawna pa a ni a. Ama khawm chu kap hlum dinga an intlar bil lai khan a ṭhang a. Thir hnungkhirin an lak a, an inṭhingṭhit tir a, an hnung tienga inthawkin an kap ding a na. Amiruokchu ruopui vang a hung inthawk a, an buoi khawp el a, a kaptu dinghai khawm kha an inbiek buoi a. Kha lai taka khan an mi va kap intak ve tiin a zuk inher a, hieng hin a hnung tieng a zuk en lai tak an inkap le, a fuk chieng ta naw a, a bana an kap a. Thi ti hle man sir a, thlipui a hrang ta bawk lei khan, a kaptuhai khawm ina an tlan lut vawng a. Kha kar khan Zeipui rawl, thingler pangngai, let thum vela insanga khan an tawlh thla a, a ṭhen thing zika an hang tang a, thing tiengin taka chun a kut chang tieng kha iengtin amani a sut a, tui rawn an hliau kai a, chuonga chu dam suok a nih. Chuong chu ei lo ni a, chun hi hnunga hin midang pathum lai vel ding ka hriet a, an man nawk a, Zeipui-a, amiruokchu an that bat ta naw a, a san chu inremna hai hung um ta a. Chu laia ṭhang hriet chieng em em, nikuma fam lo chang ta chu. Tu laia ei hriet lar em em, revival speaker, Evan John, a pa e a naupang tak a nih. Lekha ka hung siemna, hi zoa hin, MNF hun lai 1966-67 lai khan, Mizoram tieng inti Hmar em em, HMU ṭhuoituhai kha, mi pawi an hril amani chu ei hril naw a, Independence Movement an lo support naw vela khan, an ṭawng an thei dam a ni ding, a san chu ei va hriet vawng ta nawh. Kha lai khan mi pahni man an hung ni ta. Pakhat chu Palai Hnithang, Pathanga, Palsa khuoa Hmar kohran a ni ti ICI indintu pakhat le branch postmaster ni bawk a nih a. Pakhat chu kei ka pu, ka nu le Laihrinzawm, ka nu u chi a nih a. Ama chu kum 91 ni, nikum khan Khawmawia a lo thi ve ta. Hi thi ṭuma thi Pathanga hi an man a, sawrkar enthlatu a ngai an that a, Bahra khuoa Palsang rama a ruong an phum a nih. Le chuonga fe pei chun HPC era ei hung tlung kai ta. Ei hriet seng a, a te khan, a te khai le a thi hmasahai hming khawm an hung puong ta a. Hawklien, Lalhawklien Khawbung, Lienhmingthang an nih a. Lalhawmlieni Sakawrdai ni, inṭhenum tukvera hmei thur kha kan ni nghe nghe a. A ruolpa Lianhmingthangi Satuime khawsuok a nih. Anni kha Cachar tienga um kha, police hai an zu hnawt zui a, Lalhawmlien kha. An hotuhaiin bazar-a mamaw châkhai inchaw dingin an tir a. Kha kar khan an lo inkap an la si a. Ama khan silai ri hriet charin silai lak a, an inkapna tieng an hnawt a. A ruolhai hma tieng a va ngir a, ngir tumin inbin nuom lovin a va kap a, chuong lo kap thei a nih. Hi chu mi pahni an thi a, chu chu HPC movement leia thi hmasa khat hai an nih. Anni hi ei hriet thei china mi 42 niin ei hriet a, an hming cha reng chun zawng hril vong ta ta lei ti hun a sawt ding a ni leiin, huoisen tak tak an um a ni lai hin, fair lo tak tak taka thina tuok khawm an um a. Entirna ding chauhin Khawlien tlangval Kaltluanga, ei dam kha, an kap hliem a, chu la man an tum a, nangni hai kut a man ding hin chu ka thienghlim ta lo, mi kap hlum lo lo tia, an silai mawr le a bawk, ama ngeiin kei tua inkap hlum tir a ni. Chuong ang mi huoisen chu ei lo nei a nih. Le an chanchin a rengin ei hril hmang ta lo ding a na. Vawisun hin ka hei ngaisang nuom zawk pakhat chu mi hi zat zat ei hang hriet thei china mi 49 hai hun fe peia hringna thapa hnam an lo chawi hi vawisun hin nang le kei a par ei tlan mek a nih. Chuleiin chun hi hi an thisenin sirupi a mi lo tuk pek a hin ngirin par vul tum ei tiu ti chu ka thuchah ni raw se. Ka lawm e. Pu R H Hminglien, i chunga lawm a um tak zet. A bik takin a thunung hrilhaia khan eini ṭhangtharhai lem chun ei voi khat hrietna dam ding a ta. Khang kha lo inchik ka rei ta, eini future ṭhuoitu ding ei la ni leiin hienghai ei hriet a poimaw tak zet a nih. HYA Diphuhai kha in lo inzo ta a, ne mi lo inring pek unla. On behalf of the organizers, I would like to welcome all the football teams for today and a colleague of Sir J S Khobung and his team for attending our event today. Le tuhin Diphu HYA hai an hun hmang dingin hei hlan ei tih. An hung inrel vel sung hin, vawisun hin thil dang dang thaw ding khawm ei nei a, ei lo phur em em, individual seng khawma contribution ei lo pekna HYA vehicle project a inthawk khawmin hun an hung lak ding a na, phur a um ta khawp el lem. Chun, request a um angin half time phat le HWA hai kha hun an mi hung lak pek nawk ding kha mi lo inring pek hai sien la. Tuhin HYA Diphuhai hun hmang dingin hei ko ei tih. Vawisuna mipui hung khawm po po hai rengin Martyrs Day chibai HYA Diphu Branch hmingin kan buk cheu a. Chibai. Lawm a um. Vawisuna HYA Diphu-in kan hung thaw ding hi. Thawi hawk um em em el. Amiruokchu hieng ang hun hmang thei ding ngirhmuna tlung ding hin mi tlawmngai chungchuong bik haiin kal an pen suok a ṭul a. Kal an pen suok naw chun hieng ang hun hi hmang thei a ni ngai lo a. Mi tlawmngai chungchuong bik hai chawimawina hun ser kan hung hmang ding hi ei rengin, ei thangtlang a, ei hnam, ei khawtlang lungruol taka kal ei pen lai zing a kal bi ei rem, kal bi pakhatna ei pal mek a ei rem hi, a kal bi pahnina ei chuong kai theina dinga tlawmngai chungchuong bik hai leilak an mi daw pek a, chu kal bi pahnina chuong kai thei dinga hma mi la puituhai, hma mi la pektuhai chawimawina hun ser HYA-in kan hung hmang ding a nih. Chun Martyrs' Day le Martyrs' Trophy program intumtuhai HYA chawimawina hun ser hmangna ding hun an mi hang pek hi phu lo kan inti a, an chunga kan lawm em em el a nih. An insiem dinga tuhin chawimawina dawng dinghai, chawimawina dawng dinghai HYA public WhatsApp group-a hming tarlanga umhai kha hi a hnuoi mi official hai chungna lai hin mi hung ka pek inla. HYA volunteers hai an lo um a, anni khan in ngir dan ding arrangement an lo thaw ding a nih. Vawizana HYA group-a hming thai langa umhai kha mi hung ṭhung suk pek dingin kan ngen cheu a nih. In hung ṭhung suk lai in in hming hung puong lang ka tih. An rengin mi 60, tlawmngai chu, tlawmngai pal bik hai mi 60 an ni a, an hming ei suklang ding a nih. Mi lo hung suk pek inla, hi official hai lai khan volunteers hai an lo, in um dan ding an lo hung ding cheu a nih. Hung suklang ei tih. Blood donors hai, tlawmngaia mi hringna sanhim dinga mani thisen hlu tak pehai an hming hang suklang ei tih. Lucas Lalnunmawi, Daniel L. Varte, Gideon Sungte, Jacob L. Chik, Joel Lalchuilin, Jerupan Ngente, Innocent L. Friday, Jack Zazo Thangchik, Lalchuilin Simpson, John R. Keimong, Vanlalrengpui Neikam, Agnes L. Zote, Lallupui Sawate, Gareth Parate, Lalsimthar Pabung, Eliza Intawate, George L. Infimate, Joseph L. Varte, James R. Infimate, Kelvin Sawate, Lalrosang Ngente, David Pangamte, Chawnghauli Zote, Gideon L. Pabung, Diamond Zote, Jacob Ralchun, Ruth Thangchik, Evangeline Zote, Lalringum Vaihim, Jacob Zote, Joseph L. Chik, Priscilla Varte, James Lalchuisang Infimate, Lalremruot Vaiphei, Roland Hrangchal. Kha po kha blood donors le PPE tlawmngaihai an ni a chun, an puong dawk pei ding Jehovah Zate, Richard Varte, Lalramngai Hrangchal, Isak Sungte, Michael Tulor, Deep Kumar Basumatary, James L Hrangchal, tuin Diphu Medical College and Hospital le Assam State Government hnuoia Health Department hrang hranga eini mi iemani zat a thawk an um a, nurses le doctors hai. Annihai chu ei medical fraternity hai khawm chawimawina ei pek nuom a, an hming hang suklang ei tih. Doctor Nathanael Sungte, Doctor Broniel L Varte, Doctor Cornelius Pudaite, Phoipi Tulor, Lalroding Khawzawl, Magdalene Bupui, Vansaronpar Tulor, Mercy Khawzawl, Emmanuel L Pangamte, Lalronkim Chonji, Ali Varte, Gloria L Neithang, Elizabeth Pangamte, Ruby Varte. Chun HYA, Diphu HYA branch chun khawtlang ta dinga tlawmngai fal bik a ṭulna taphawta kut le kea ei hmang hlak chuonghai chu chawimawina thilpek inhlan ve a nuom a, chuonghai hming chu hung suklang ka tih. Anni hi, anni hung suklang ei tih. Pu R H Binglin Hmar, Professor Doctor Paul B Chonji, Pu J S Khawbung an nih. Chun Diphu Hmar community-in hmun le hma ei la nei naw leiin hnam bienga hotuhai inbuokhawm a ṭul huna a ṭul ang anga ei va hmang hlak Government High School compound chu ei sawr khawp el a, anni khawm chawimawina lawmthu hrilna lamin hang inhlan ei nuom a, anni khawm chu ei ko ding a nih. Chuhai po chu chawimawina thilpek ei inhlan ding a nih. Sap ṭawng le Hindi-in hang thaw nuom a um hle a chu mipui fe khawmhai ei zuk el a, ṭi hmang vawng ei ni ka hmu a. Chuleiin chun Hindi ṭawng, English ti kha chu ei hmang naw ding a nih. Ei thaw suol khawm ding a um naw bawk a nih. Le chawimawina thilpek chu ei hang inhlan ding a nih a. Chawimawina thilpek hi mi pathumin, mi paliin an inhlan pek ding a nih a. A hmasa takin blood donors hai chawimawina thilpek inhlan ei nuom a. A mi inhlan pektu dingin Pu Lalwanlien Varte, General President, HYA General Headquarters, kan hang fiel nuom a, mi hung pek sien. Volunteers hai khan lo ṭawiawm inla, lawm um hle a tih. Aw, volunteers hai khan ei president kha lo ṭawiawm ro le. Blood donors Lucas Lalnunmawi, Daniel L. Gate, Gideon Sungte, Jacob L. G. Mi lo ngir pek inla, mi lo lai pek lo lai, kan hma lai ka. Oh. Joel Lalthuili, Zerubbabel Ngente, Innocent L. Fairim, Zaldothang G, Lalthuili Singson, John R. Kengom, Vanlalrengpui Neikam, Agnes L. Zote, Lalnupui Songate, Gerek Parate, Lalsinthar Khawbung, Eliza Inkawate, John L. Infimate, Joseph L. Varte, James R. Infimate, Kelvin Songate. Pawka, lang ko sur ko pek. Yung sum pek vat vat inla, ṭhalai hung ei nia, mawng zang deuin hang chang phat phat ei tiu le. Le, pakhat khatin hung la pei ro. Pa kha hung la pei la, cameraman hai khan. Mipui kha, kut bengin sum naw ei tiu aw. Chawimawi an phu a nih. Tlawmngai chun chun bik hai hi. Anni hai hin, an thisen hlu tak el. An ni ngai lo hai, an ni la hmu ngai lo hai ta dingin, an inhlan a, hringna an san a nih. An kut lo beng pei ei tiu. Inruol deu kan kut beng ei tiu aw. An dam ka lu kan chu a ri kha a ṭha tawk naw a nih. Lawmum e, Pu Lalzolin Varte, kan lawm tak zet che, mi lo hmang sum pek nawk ta le. Kan lawm tak zet, ei President, kut beng ei tiu e. Le, hang sunzawm tawk ei tih. Ei sunzawm tawk hmain, HYA President Diphu Branch-in hnam dang bawk an ta, sap ṭawngin hung bawk an ta tia, la hang suklang ei ti tuta ei hril tawk a. The HYA Diphu, not only Diphu, HYA in general, is a leading non-profit organization whose specialties lies in working towards the empowerment of the youth and driving the developmental perspectives for the overall growth of the Hmar youth in particular and its other members in general. The Hmar Youth Association organization, a non-political and a philanthropic organization, which was established in 1985 in Manipur, is one of the largest youth organization among the indigenous Hmar people. The organization makes its presence felt in several states of Northeast India in particular and pan-India in general. The Hmar Youth Association trusts and believes that effervescent, empowered, and a earnest youth possess the power to change the society if they are supplemented with a guided call to actions. The Hmar Youth Association works with the young aged individuals to ensure their self-development, which contributes toward social development, peaceful coexistence, and social harmony. Today, in line with the Hmar Youth Association motto, Thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina, which can be objectively interpreted concisely as social development, youth engagement, and innovations. The HYA Diphu is facilitating 60 HYA members whose philanthropic actions save lives and bring changes in people's lives. So we are continuing with the felicitation. Now I will call out blood donors who are members of HYA Diphu. Hung call nawk ei tih. Lalrosang Ngente, hung suok pek pek inla. David Pangangte, Chawnghaulien Zote, Gideon L Khawbung, Diamond Zote, Jacob Ralsun, Ruth Thangthing, Baby Zote, Lalrinung Vaihim, Jacob Zote, Joseph L Ching, Priscilla Varte, James Lalthuisang, Infimate, Lalremruot Vaiphei, Roland Hrangchal. Mi hung suok pek ro. Jehovah Zate, Richard Varte, Lalramngai Hrangchal, Isaac Sungte, Michael Tular, Deep Kumar Basumatary, James L Hrangchal, mi hung suok pek pat pat ro le. Tuta thisen petu le PPE suit haka, mani nina thapa, Covid hripui leia thihai sawmdawlna sin mi thaw pektuhai chawimawina thilpek inhlan dingin The Professor Doctor Paul B Chanjit ei fiel a, mi hung pek dingin ei ko a lo a se, volunteers hai khan mi hung ṭhuoi pek inla. Kut lo ka nei ti ni, a het thei kan ni lo se, kan puk puk ta la. Awle, ang la lai ke le. Mani hringna thapa mihai hringna san dinga Mai ka si leiin an hung a rawl ei hriet thei naw nih. Electric a thi lei khan a rawl. Aw, tuta award an pek nawk ding hi chu hieng lai Diphu HYA hnuoia medical tienga mi doctor, nurse hai tlawmngai zuol bik hai thilpek an pek nawk ding a nih. Elizabeth Pangangte, Gloria L. Neikham, Lalrualkim Thandik, Emmanuel L. Pangangte, Mercy Khawzawl, Vantarun Partular, Magdalene Bawngpui, Lalrodin Khawzawl, Boipi Tular, Doctor Kunila Tuzaite, Doctor Nathaniel Sukte, Doctor Ronald L. Thakte, kan naki lei ko ding ri o. Aw, tuta mi hi Martyrs' Day program hmang a la ni a. Kick off football pet hi nakie hi program zo hin a ni a. A time tak hi chu fix a harsa ang a ta, dar 2 chenna vel hi chu kick off dinga beisei a ni a. Karbi Anglong Hmar Association President-in tuin chawimawina thilpek hai an hlan a nih. Medical tieng panga mi hieng laia Diphu HYA hnuoia mi. Pu S Dik kha mi lo zuk tar pek sien, mi lo hung kin pek rawk sien. Pu S Dik, mi pakhat, a hung tum man lo, a lo hung tum, a hung tum mek a. Mi lo hung hlan sien, lo hlan sien, lo hung tak. An lo hung lai ding, a dawt a hin. HYA, thil thawna phawt a. HYA in advice an lakna. Kum le kea kan hmang. An ni bo chu, khawtlang thil thawna, hma kan lakna, teramu kan thur thei ngai lo a. Chu ngai chu, a ran le ding vawisun in chawimawina thil pek kan nuom a. An ni kan suklang ding a nih. A suklang hmain nunghak Lalruoltinchawngzui, Diphu Medical College and Hospital a nurse. Chawimawina thil pek la, lo tin la, chu la lam ti kan pek ding a nih. Pu R H Thulien Hmar, ama hi HYA advisor ni lai ding. HYA ni lo na pa. Professor Doctor Paul B Chawngzui. Professor Doctor Paul B Chawngzui. Oh, Pu J S Khawbung. Professor Doctor Paul B Chawngzui, HYA advisor ni lai le ka nia. HYA advice kan lak a. A bulpui tak le a nih. Pu J S Khawbung, Pu Patangin, law and order patel ni. Ama hin advice mi pek a, ama sika. Kan chun, Doctor Paul L Varte, Doctor Paul L Varte. Doctor Paul L Varte, Pu R H Khawbung, Professor Doctor Paul B Chawngzui, anni hai hin, Diphu HYA vehicle hi, an Diphu khawpela, HYA hotuhai hin, hotuhai, alaka, alaka pek khan. Ei kan mawl a, ei kan nei lo, anni hai hin, ei ti ma, Haulim Zote, kan lawm tak zet. Vawituk a chawimawi thilpek, mani ngei a hung lang thei lo hai kha, HYA President le HYA Secretary hai kuoma inthawkin hman thei a ni ding a nih a. Bengvarin an nei kuoma hei lam thei ding chu la kha ni sien la. Chun, mipui nei hriet ding chu, vawisuna tlawmngai pawlpi thisen pe a list ei siem kha, bik mai pal a um thei ngai a nih a. Khataka hming chuong lo ei hriet an lo um a ni chun, HYA President le Secretary kuoma inhriet ni sien la. Pathien zara dama hamṭha ei tuok a, tukum Singpur ruihai da ei hmang a ni chun, chu huna chun vawisuna ei pek lo hai kha chawimawina thilpek ei la pek ding a nih. Chun, mipui hriet dingin, Lalawm, Sun, Prak, Ronan te hin Prak, Ronan te hin, Bukla hin, HYA kuoma chun blood donation camp ei hung thei nawk ding a nih a. Chutaka thisen pe hai chu, Singpur rui hmuna tukum chawimawina ei hmang nawk ding a nih. Chutaka chun HYA chun kan hun kan hung hmang ding a nih. Kan lawm tak zet e. Le HYA Diphu unit hai in chunga lawm um tak zet. Hieng ang thil hi hnam dang hai chun an thaw hmu ding a lo um ngai naw a, amiruokchu eini vawisun hi ei hei thaw thei hi lawm um tak zet a nih. Hi lai Kasa Stadium hi Assam sunga ding chun a lien ve pawl a na, mi khawm hi lai hmuna program nei hi an nuom hlak a, amiruokchu eini Hmar hnam hi lai khawm te um laia hieng ang vawngchan hlu tak el, hun ṭha tak el hmang theia ei um hi Pathien ei nei lei chau a nih ti hre ei ta, Pathien kuoma lawmthu hril rawp phawt ei tih. Chun vawisun nia ei hun ei hmang theina san hi kei ka lei a ni naw a, Sinlung Club lei khawm a ni chuong naw a, Hmar mipui mimal eini hai leia vawisun nia ei hun hi ei hmang thei a nih ti hi mimal chitin lo inhre thar ei ta. A bik takin Hmar Martyrs Trophy-a dinga contribution hung petuhai po po Sinlung Club hmingin in chunga lawmthu ei hung hril tak meu a. Individual chau ni loin organization dang dang, KAHA, HYA, HWA, HSCS, HSA, ti haia inthawka contribution tam tak tak ei hmuhai kha in chunga ei lawm tak zet a. Chun ticket tieng khawm ni sien la, mimalin contribution ei pek ngam naw dam, inzak leia pe ngam lo dam, ticket man tlawmte khawm ni sien la, phal takin in pocket-a inthawkin in hung kei nawk a, in chunga ei lawm tak zet a nih. Chu chu ni loin, thaa inṭhangpuina ei volunteers hai le commissioner hai khawm ni hai sien la, mi dang dang individual chita ei pekna hai po po hi vawisuna hi huna hin hun ei hmang theina a san tak chu eini mimal inpekna hi a nih ti hi lo hei hre nawk ei tiu. Tuhin HYA vehicle project hai kha hun ei hei pek nuom a, chu lai hmuna hin mi hung pek hai sien la. Hi hun ei hmang zoa hin, ei chief guest, Shri Laldonlien Varte, General President, HYA General Headquarter, hun ei pek ding lo hung pek sien la ṭha a nih. Hello. Le HSA Vehicle Project Committee haiin inring taka a le zung sena hun an lo pek ei khawtlang ta dinga Vehicle Project kum khat le a chanve le an lo hung chu chu hin ei khawtlang kuta inlangna an nei ding a na. Chu hi zo ei a ni program hmang an ta. Ei khawtlang HYA chabi le a motor an inlang ding hi vawisuna ei Chief Guest, General Headquarter President HYA ni bawk, Pu Laldonlien kha a chabi mi lo dawng suok pek dingin kan hei hak suok nuom a. Chu ama khawm hin mi lo tum suok pek sien la, vehicle han an inlang document hai chu ama a lo dawng suok ding ni a nih. Sound tieng problem a um nawk ta ni awm tak a nih. Tuta motor var inthut hi khu a ziek khawm hmu thei in ta. Hmar Youth Association Diphu in vehicle project hun sawt taka inthawka lo nei hi vawisun ni hin nei thei dingin ei hung um nawk ta, lawm khawp el a hi. Mipui hmaa tlangzarna le chabi le ram tin lekha poimawhai inpek sawngna um ding a nih. Tuhin. Chuonghai vel inthlir khawm chun, hi HYA motor, HYA vehicle, ei inchawk thei a nih ti chu ei zuk hril ding a sin la, a hmang dan ding thua, HYA haiin hma hung lak an ta, dan le bung siem an ta, vehicle management committee khawm an lang ti lo ding ti chu ngaidan a nih. Hmar Youth Association is kind of a apex body to work on philanthropic works to help the needy among the Hmar people in Diphu. It is also the practice of Hmar Youth Association in different parts of India, who help the people in need, especially on the occasion of death. They are the people who spearheaded the community works related to death. So we are very proud as Vehicle Project Committee members to hand over the key to this very needy vehicle. I will hand over the key to the president of Hmar Youth Association General Headquarters, who will in turn hand over the key to the president of HYA Diphu branch. Le, le, thil tak ei. Tuta an seng ang khan HYA motor vehicle project hai hma nasa taka an mi lak pek a zar. Motor nei thei ei ni a, ei ka ta ta ni a, biakin ei ni hma community sunga dingin. Hi hi HYA OB office bearer hai le member hai chau ni loin, ni lo, ta ding ni loin. Eini Diphu-a Hmar nauhai po po ta ding a nih ti a hei hril nuom a. Thil property ang chu a enkaitu um a ṭul a. Chu chu enkaina sin chu committee hai inkhawm an ta. Ni sien la khawm dan le bung invawng dan ding le ei hmang dan ding hai le le chu. Nakie ta vehicle project chairman-in a ti ang khan vehicle project management committee indin ei ta. Anniin dan an hung zam ang char chun committee chun a hung phur suok ding ni a tih. Leiin hi tuta ei motor hi ei renga ei ta a ni san chu, ei renga ei thaw lo a inthawka inchawk a nih. Ṭhenkhatin tlawmte ei thaw a, ṭhenkhatin tam tak ei thaw a. Ni sien la khawm, hi hi ei motor chu ei kut ei thlak seng a ni leiin, a neituhai khawm ei ni ti chu ei lei hril sa. Ni sien la, ni sien la khawm ei ta a ni lai zing dan hung a ta, dan siem ni a ta, chu chu dan siem hnuoia chun ei rengin ei hei chang seng ding ni a nih. Vawituk ni hin Diphu Hmar mipui aiin ei vehicle committee hai chunga lawmthu ka hril tak zet a. Anni hi khawvela chapo tak ni loin, khawvela Hmar nauhai lai khawm mi changlang ve, Diphu hai hi ang hotu ṭha ei nei, lawmum ei hei khawvela. Officer el chau ni loin, nama baptisma chang tak ti Thil ding tam ni sien la, tun ei ti tawk, lo sa lo. Le keini chu kan ko ko sien la. HYA Vehicle Project hai in chunga lawm um tak zet. Hmar mipuiin ei mamaw em em nikhua motor ei hei nei thei hi lawm um bek bek a. Ei lawmzie entirna dingin mipui ei reng reng kut hei beng lo ei tiu. Motor thar ei nei ta bawk a, tuhin chu dam tawk khawm dam tawk ding ti ka ring a nih. Le tuhin felicitation of the guest ei nei ding a, eini lai hin politician hai pakhat a hung ve a, ama hriet dingin sap ṭawngin introduction ei nei ta. On behalf of the organizers, I cordially welcome Dr. Bombay Rongpi, attending candidate MAC. Thank you so much for coming today to this event. We are honored to have you as a guest for today. Le tuhin felicitation ding kha ei pan ei ta. Usher hai kha mi lo ring pek unla. Vawisuna ei chief guest, Shri Laldonlien Varte, General President HYA, General Headquarter, Convener, Joint Philanthropic Organization ni bawk. Ama hi eini laia ding lem chun introduction khawm a ngai naw a. Ei hriet seng ta a, an pek zona, Diphu tlang ta dinga an pek zona, HYA ta dinga an pek zona hai. A hritu chu kei ka nekin Diphu Hmar nau mipui hai ei ni lem a. Chuleiin chun vawisun nia hun hlu tak el hi lai huna Diphu khawtlanga i ruolhai, i team hai le i mi hung pek theina hi keini chun kan lawm tak zet el a nih. Pu Lalramsing Zote, General Secretary HYA, Pu Vanlalmuon Zote, Finance Secretary, anni hai khawm hi mi hung sukpek hai sien la, hi lai hun felicitation nei ta, chu zoa Chief Guest-in speech a mi nei pek nghal ding a nih. I would like to request Dr. Mongve Rongpi to come down for felicitation. Le tuhin ei usher hai kha hung hai sien la, felicitation program ei hmang nghal ei tih. Ei program ei zo ta ding a na, ball pet khawm ei en vang ma kan ta. Vawisun ni hin, Hmar nauhai program ni sien la khawm, hnam dang hai hmel hmu ding hei hung tu la. A umzie chu, Diphu hin Hmar nauhai hi ei inlar an ta ti hriet theina a um a, ei lawm tak zet el a nih. Usher hai kha hi tieng hin hung pek hai sien la. nunhai ei lawmzie inentirna dingin tuhin ei nunghakhaiin Hmar puon bante inawrtirna an nei ding a nih. Chief Guest pa certificate inhlantu dingin Sinlung Club President hi lai hin hung kai pek sien la, a hung pek lai certificate inhlanna lo nei ka tih. Hmar Murders Trophy 2022, organized by Sinlung Football Club Diphu. Memento of Honor, President, I beg your pardon, presented to Shri Laldonlien Varte, General President, HYA General Headquarter, in appreciation of your gracious presence as guest of honor on the occasion of the 16th Hmar Murders Trophy 2022 final. Date 16 May 2022, venue, KASA Stadium. Tuta an inawrtir mek hi Doctor Mongvei Rongpi, ama hi attending candidate MSc a nih. Pu Vanlalmuon Zote, ama hi HYA Finance Secretary a nih. Pu Lalramsien Zote, ama hi General Secretary a nih. Vawisuna ei khuollienhai chunga ei lawm takzet. Tuhin speech mi pe pektu dingin ei Chief Guest hun ei hei hlan ni raw se. Ni thar min hmutir a, hnam pakhat ei nina a, ei ṭawng thi loa mi la sukhril pek a, unau hi lai hmuna inhmukhawm thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma hmasan ei lawmthu ni raw se. Respected special invitees, respected Doctor Mongvei Rongpi, intending candidate for the coming MAC election, our police officers and Karbi Anglong Sports Association, student leaders, media fraternity, print and electronic media. I welcome you all today for this special occasion of the Hmar Martyrs' Day. Diphu mipuihai, a bik takin hi laia Martyrs' Day organizer, Sinlung Sporting Club Diphuhai chunga hieng ang ditsaka fielna ka dawng hi lawmthu ka hei ta a nih. Ei hnam dinga program notice a ei nei ve ka hriet hai chu a hmun khawm insit a um naw a, a ropui a. Hi laia ditsakna in mi hlan hi inphalam um ka ti lem hman a. Amiruokchu unau ei ni sunga hi lai hmuna hun poimaw em em hmang tlang dinga fe eina, ei phak tawk le ei ni dan ni deu leiin inphalam lo takin hun ka hung lak ve. Khita kung lama um ang khan Manipur-a inthawkin Hmar Youth Association General Headquarters-a ei hma tak Sinthawtu, ei hotu, Pu Lalramsing Zote le Pu Vanlalhmun Zote le kan pathumin kan hung a. I thu kan hung tlung a, in mi lo welcome-na hai, in mi ditsakna leia fak le dawn, ringna hmun hai inhawi tak tak in mi lo buotsai pek leiin, in chunga lawmthu ka hril a nih. A ni ei hmang san tak vawisun Hmar Martyrs Day tiin May 16 hi ei ser a. Nakie khan a bul bal fel tawkin Pu R.H. Lungin i lei ngaithlak a, a hmang pang hun tam ka tum ve naw a, ei ngaithlak ka thaw a. Vawisuna mipui hunghai hi ei hriet dinga ka dit chu, Pathien nauhai ei na. Hmar Youth Association chu mihai santuol, sawmdawltuol, sawmdawlna sinthawtuhai ei ni leiin, chun khawvel hung changkang peiin, ei hnam, ei hmangai dan hi a pangin thik zawng ni ta naw hram sien. Ei thil ṭha thawhai, hmangaina ei suklang, hming tlang inla, chun inthuruol tlang inla, party a thisen kut zawng, a thisen suo zawng ni loin, Lalpa mi chu unangin, hmangaina le zaidawlin, ei hnam hmangaina ni chu pei tiu, ti vawisuna ka hei ngen a nih. Vawisun mipui hung khawmhai kuoma point pahni pathum inchah nuom ka nei a. Hnam ta dinga ro ka bawlna, ka hun hmang ve dan le hma ka lak dan, principle ka nei dan ve hi an dik niin ka hriet leiin, chu chu ei zawm ve thei hram chun tiin ei zuk lang ka tum a nih. Pakhatna, ei hnam, ei khawtlang ta dinga sinthaw ding ei rawt chun, a rawttuin hma ei ṭhuoi ding. Mi thaw ding tukhawma rel lo ding. Pau tam ei ṭul nawh. A sinthawtu ni ei ṭul. Sum le puon tu a ṭul a ni chun, khawm ka phak tawk chena keiin tu hmasa tak ka tih, ti ding. Mi pek ding, mi tuk ding, rel rel lo ding. Pathien lungsietna zarin, rorelna khawla, kohran level ni sien la, khawtlang hnam ni sien la, ka pek hmasa tak ding naw chu ka relin ka hril ngai. Chun, point pathumna, hnam pakhat anga ei fena ro ei rel a, ngaituona ei nei hi ka ti dan kher kher. Hi hi chu ka ngaidan a ni nawh, ti dan a ni nawh. Ṭhuoitu a tam lemin hi hin thaw tlang ei tiu an ti chun, thuawi taka zui ding el ding. A khawtlang tein rawt le hang an nei hnung khawma, mani tak te bula lan se ru tlat a. A kal zawnga la ṭhang ṭhang hai hi khawtlang suksietu in nih. Hnam pakhat ei na, fe dan ding hnam pakhat chu ei ngaituo nuom a ta. Ei rengin in tina ei rawn a ni. suoknahai remruotna an hung neina hi chu mipui hin zui phawt phawt ei tiu. Chu chu poimaw tak mipuihai kuoma ka ngen. A tawpna taka dingin ṭhuoituhai kuoma thil nuom ka nei chu. Ka hung hma ei hmu tlang hmu ta ka ni ta. Ka bo ka lungrila suk te mipui te tia vawisun a mi. Ṭhuoitu lungril chu pa lungril a nih. Mipui a lo fel deu, a ṭha deu, annawleh a khuai deu hai kha ei en hran ding a nih. Entirna dingin tukhawm hin Diphu khawtlangin, ei khawtlangin ei ṭul em em hi vehicle project ei nei a. Pek dan ki chu inchen naw nih. Ei sawl dan khawm inchen naw nih. Ṭhenkhat a thaw hlawk deu kan ta, ṭhenkhat chu a thaw tlawm deu kan ta. Kut ro ka der lo chu kan. Amiruokchu ṭhuoitu nei ni ding chu, a bikin Diphu khawtlanga ṭhuoituhai nei ni ding chu. Ei renga, ei ṭul a nih ti hria, ei rawt a ni leiin, ei renga, a neitu nina, mipuihai kuoma tua ei hmang tlang seng hi. Lungril lien tak pa lungril puin ei phal ding. Tihai hi pe mang loin, a ṭul ṭul a ṭul thanga, tihai hi ṭawng chun le ṭul chak tawh. Unau laia indar ka tu tu. Pa chun a nauhai kuoma sinthaw ding a pek a, a ṭhenin an thaw rawn deu a, a ṭhen chun inhlem a, a ṭhen chun an thaw naw bawk a. Zan tieng a thaw po bu an fak a, a thaw naw po an hei ding chun le, pa lungril chun an rengin zan tieng thleng khata, tulai pawha chu dining table-a ei awp tlang seng a. Nang hmarcha rawt chau hme rawh, nang sabut hai kha an hmu hmu hme rawh, tiin pa'n ro a rel chu. Chu chu pa lungril a nih. Chuleiin vawisuna ṭhuoituhai khawmin ei mipuihai ei pei hmuna chu lampui ṭha an haw ding le an thaw dinghai chu rel chu rel ngei. Amiruokchu mipui tieng panga harsatna beisei ang a thaw naw an um khawm. Ei hmangaina, ei ditsaknain inruol an chunga rorelin ditsakna ei lang ding a nih. Mipuihai vawisuna hmangai in ni ti chu, ṭhuoituhaiin a vel a velin thil tum cheu a, in thaw naw, in thaw naw a. In ngaidan, mimal ngaidan in hmang ṭal ṭal a, ṭha tuok ve lo, kut chawi tuok ve lo a, in um chun chu vel nawk le lan sak in ti. In inzam ni chun hmain ṭhuoituin rawt an nei hma chun khaw kei in upat hlak ei tiu. I tui tlak nia, ensan ni chu naw ni zawng ni thawm. HYA membership fee pe loin, khang hun chau loin, damnaw harsahai ṭhangpuina kut rawl naw la khawm, i ṭul ni chun ṭhangpui tho ang che. I thi ni i tlan chau tho ang. Thisen i mamaw hin pe tho ang che. A mual tho chu nang ni ding. Chuleiin mipuihai kuoma ka hril. I mualpho hma i thaw ding ti rawh. Tulai khawvela membership fee tuk ding hai hi i la kan dawr kan dawr ta ngai. Diphu HYA bik takin ṭhuoitu le organization dang danga ṭhuoituhai khawmin en sin ro, en sin ngam ei tiu. Ieng dinga a sase, a hmaisa tawnga ei ṭhang bek kan hmang a. ei dan, ei ngaituo ang kher kher, fepui tlang chu a kawi kawi, thang naw hram ei tiu. Inthuruol takin, thaw ding um le thaw tlang ei tiu a, fak ding um le fak tlang ei tiu a, sem ding um le sem tlang ei tiu. Pathienin hnama a mi din, ṭawng chi khata a mi din. Entirna dingin ei ṭawng an ang naw chun, ṭawng inang lo hai chu, ei lungngaina dan inhnemtu thei naw ni. Ei harsatnahai le insumdawl thei naw ni. Ei ṭawng an ang a, Hmar ei ni hi. Hril a hau a hau. Pathien thu lem chu i ṭawng hi ṭhak naw hmuna van khawm la. I thlarau khawm pawl lo che. I hriet tak lo ṭawng a. Pathien thu hril chu i mi a pawl lo che. I ta ding chu le te. Uiin bo ang chau. Chuleiin ei ṭawng hin ei inpumkhatna a siem a nih. Mi hran ei ni naw leiin, ei society-a, ei ṭhang tlanga, ei insawmdawl ruol chu. Sawrkarin iengkim hi mi hung ngaituo naw nih. Kha hma khawm khan COVID-19 ei nei a maw, task force chu kha chu kha committee an ti a. Ei mi tho ni sin an ni naw nih. Ei tul po po a mi hung sawmdawl le, chutaka a mi hung, corona mi hung pek khawm chu, a community, a community, a ṭawng hmang, a beng, a beng mi ti, chuong chu um ro um ti nawk tho a nih. Chuleiin, veng khat, ṭawng khat, ringna hmun khata um ei ni leiin, in en hran a, kei ka ṭhang ve naw, kei ka hmun naw ti ding ti thei ei ni naw. Ei hnama, Mara, as a sawrkar khawma an identify ta hin, min hmangai ta, a ṭul ang ang chauin, inpe hmangai tiu. Ka lawm e. Vawisun hin ei Chief Guest kha harsatna leiin a hung thei naw a. Kei chu committee hai an mi fiel lem khawmin a chawngtu neitu ina a ṭul ang angin an hung har a khawm in ti dan dan ei ka ti tia ka lo hung sa nih. Vawisun khawm hin ka ngirna hin Chief Guest am ka ni ta, Guest of Honour am ka ni ta, ei khawm ni raw se. A poi naw. Ei khawm hmang mi khawm ni lo, sawrkar nina ni leiin beiseina ni tak pakhat chu ei nei. Lungngai chu naw ro. Hemi khan Sporting Club Chairman Pu Joseph Harte le kan lo inbiek ta. A ṭul ang ang, a function hian hmang zo phawt phawt ei ta. Ei deficit, amani a senso a lo tam deu a le. Kei khawm ka changki kut mani hung thang a ta. A lai deu deu, a lai deu deu. A lai deu deu. Kan nu kut khawm hung thang sa. In ti ko ka sang ang kan sin la chu. In lo a te a, an zo lo ti na. In lo a in zo si hoi ka lo in. In bi tu le ke tu. Ka lo ne. Pu Laldonlien Varte chunga lawm a um tak zet. Mimal ta dingin a thil hung hril, a thil hung hril hai po po kha a poimaw tak zet a. Eini khawm hmang tum zingin a thil hril hai ka thei lel loin, ei ṭhuoina hai a, a thil hril hai kha hmang tum pei tiu. Le tuhin ei guest hai opening speech ngaithlakna nei zo ei ta, chu lai kar chu Chu lai kar chun commissioner hai kha lo inredi ta hai sien la player lineup, players lineup ding. Hi laia ei program-a um sa tribute and silent prayer ti zo a hin condolence prayer Pastor Lalbiakmawi kha ei hei fiel nuom a, mi lo inring pek sien la. Ei program hai a zo tieng a hung hnai tuk ta a. Nakie khan HYA hai hun an hung nei ta a. Tuhin Pi Lalrinzo hla sak dingin ei ko ding a na. Chu lai chun ka ha hai lo hung hai sin la. President amanih, Secretary amanih, short speech mi nei pek dingin ei hei fiel nuom a. I would like to invite Dr. Mongvir Rongpi for a short speech after this solo. Le tuhin Pi Lalrinzo hla sak dingin hei ko ei tih. Mipuihai, kan phur naw ding, kut hei beng chuk chuk ei tiu. Woo! Inrengin Martyrs' Day. Football match an ṭan vang ta, ṭan pha pha chu tuta channel-a hin live ei thaw ta naw ding a ni leiin Georgie Hmar, GEORGI. Oh, G maw? GEORGI HMAR Hmar. JORGI. J lem maw ni? JORGI HMAR ti channel-a khan Georgie Hmar a khan football match hi chu live a hung um ding a nih. Tuhin players hai khawm an lo in-warm up mek ta. A host nu am lunginsiet. Sound tieng hi a buoi met hlak a. Football match hi zo a ding. An lo in-warm up mek a. Vawisuna football match inhel ding a hi Dongmukak ti le Jaipong FC an ni ding a nih. A Martyrs Day program hi a la tawp naw deu a, tuhin speech, a host nun speech nei ding a ko a. Ana chu sound tieng hin buoina um met leiin, intinam organizing board han intinam an hung thaw ding. Lo hei nghak phawt ei tih. Hi sung hin an in warm up lai saw lo en phawt ei tih saw, field lai sawn. An lo in warm up mup mup a. Final inhel ding hai. Speed hi an ring rak naw ding a na chu lo la hei ngai reng reng ei tih. Tuta speech neitu ding hi, tuta ṭuma MAC election-a candidate a nih. Good afternoon to all of you. Actually, came very unprepared because Pu LRS hi ka bul lai deu sawn, saw lai sawn VIP inṭhungna lai an ṭhung zing a nih. Ama khawm Saikot a hung maksan a. Tieng tieng a mi hung pek deu a, tuna ama lo live ding kha tieng kha. I always wanted to be part of this program, this tournament, because I've been hearing about it, and I just came to know that this R Martyrs Trophy has now completed 33 years. The moment witnessing them when I used to be there, I always be part, I used to go there as a part of the program there. This is the first time that today I am part of the program there in India. So I would like to thank all of you for organizing this program so beautifully. And may the coming times we be able to organize bigger program and much bigger scale. Thank you. Thank you so much. Hi tieng panga hi Dokmoka ti hai chu ni. Hi tieng hai Zaipong. Anni hi inchawkpawl deu vawng an na team hai hi. Khasi dam an um a. Boro ti dam an um. Ha? Chun hi tieng hai chu a ram mi, a tam lem ram mi, anni khawm inchawkpawl ve tho chun ni. A ram mi te chu Karbi hai an nia. Speech ei la zuk ngai nawk ding a nih. Pu S Thiek, Karbi Anglong Hmar Association-a President a nih. Team a zo vang. Ball possession ti vel na hman ni si. Ran play thei reng hi um pha le. Nui a chang lang thei lo pha le play thei bak na. Speed sa lo maw. A host nu rawl ri khawm ei hriet thei ta naw. Khat tam a ve. Mipui, sound tieng an fuk rak naw leiin, kha po kha ei zuk lak thei ni el ta sien tuhin mipui hai va la kul ve lei tih, mi iengzam an um, tu tu maw hung ti hai dam kha. Hei la kul ei ta, chu chun ei suktawp ding ni raw se. Live a nih, live. Nangni tu ham in ṭan ding? Dokmoka. So. Oh, khi tieng in Zaipang hai. HWA hai khan ni lam pawl hai kha. In tieng khawm in ei la kul ei tih. Oh, sir. Oh, kuntu? Zaipang. Acha. Jitibo Zaipang. Sir, aram se. Upai nai. Chun hi tieng VIP hai, hei la nawk ei tih. Pu LRS kha an ṭhung kuk i. A chung tieng khawm dam ti ti nei lang ei tih. Na ti tak bak a nui nung. Live a ni aw. Na kita lam thim do nu. Oh. Saw tieng pang khawm saw la va lang ka tih. Battery bo bak ta. Field tieng hai la zuk a nei ta. Hi stadium hi a len a, a mipui hi a tlawm angin an inlang a. Hi a hung zing khawm an lo um a nih. A match hi lan ṭan naw leiin. Hi lai hmun la ruk ṭo a nih. Ana chu mipui hi ring dan chun 500 chun tling a ring beisei a nih. Tieng a mihai hi, ma tieng a inthokin zu la ngei te. Bye bye. An tam a nih mipui vawisun. Eini mi le hnam dang le an inpawl nung a nih. Hai hung thaw ve ta la, Jenny. Hi tieng khawmin la zuk la zo law law ngei te. A hung hai an tam. Hello, hello. Le, kha po kha ei zuk lak thei ni ta sien. Football match chu. Nakie tak ang khan Georgie Hmar. Takin, hla sak dingin mi hung kai pek nawk sien la, ṭha ngai te. Mipui ruol ei lawm lutna nei tu nawk ei tiu nen. Hla sak a la um ding a na, hla sak chu. La zuk live law law ngei te, thiem em leiin. Hi van tuin ka umna dawk khan va thaw tal ka ta. Hi tan dawkin hei lel tang ka ti. Hello, hello. Hello, hello. A hnuoi tienga mihai la zuk la vak ka ti. Battery bo pan ta. Live a ni aw. Bye bye ta. Tieng hai. Boss pa hung a ni kha. Live, live. A host nu ka ni kha, hmel clear ṭhak lo ka ti, clear deu ning la kan ti. A hnuoi tienga lo buoi em em hai ni ngai. tlang ei ti le. VIP hai. A po kha ni sien, Hmar Martyrs Trophy 2022 thlirtuhai popo chunga lawmthu ka hung hril cheu a nih. Le tuhin Georgi, Jorgi, Georgi Hmar channel lo thlir unla, live a hung um lem ta ding a nih. A po kha ni phawt raw se le. Lawm e.